Diphu Ward number Sirkeb Longki Inghi arong kiseng ningkaning ko rapho kechok Silver Jubilee mate ruptalin Asengkan ketalon pon. Nilip constituency ke parlo Karbianglong Baptist Fellowship and Patir Pipon si Ingdeng Klikep annual conference ke Padopon. Den arong toklok timung arong ameka romen rong hang ator hewali tok BP ahem celeledet. Thang nipai trok siarni dong mukak vidisi bhawan along Howraghat block lapen samilang so block development aphuthak chingwai chingsai pon. Langhin constituency along kedo dhenteng tiarong amekar buseming tiahem thang nipai trok siarni chujun charkli pon. Nipai trok siarni porpai kep malompen lakha kep Howraghat constituency along kedo Howraghat large size multipurpose cooperative society asai hem along Ration card keronpon asai pangcheng pon. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi nonar jik tha bertang ton pen. Diphu Ward number Sirkeb Longki Inghi arong kiseng ningkaning ko rapho kechok Silver Jubilee mate ruptalin Asengkan ketalon pon patumi Longki Inghi patchok lamalong ada porphai nerkeb rachitim malompen reception committee kongchun bangsar therong pi cherap chitudun rajen timung Longki Inghi Mathew development committee atum lamaing thur ponsi ruptalin ketalon amai pangcheng pon. Bangso phi karlitang rongasar mate rongasar bari matumaphan Rajen terang reception dun Mathew reception committee pen Japon linsi chikimo sideng pon. Rongari so mate kacharli osomar do anatumaphan kacharli ang dengki undun atumaphan archo pon se aning parung pon. Labang so arong ruptalin na sengkan kechok pon asai mate amaya long kachetong dun Karbianglong Autonomous Council pen CM tuliram rong hang lapen arisang ho atum chetong dun. Sertalin Asengkan ketalon pon amaya long nang kachetong dun CM upon reception committee lapen Longki Inghi development committee atum chelang petpen towar community hall youth club street light ason rong rup ke paprang dun thekji upon memorandum tami pajir dun. Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo Karbianglong Baptist Fellowship and Patir Pipon si lang proding pi Baptist amondulialong kedopon. May ese katipi alam ke thanatum mate speaker Reverend John Terang Mathew ke ABF, John Tok B evangelist ke ABF, Dr. Jonathan Terang medical officer, Babu Singnar pastor lang proding pi Baptist Church, Philip Taro secretary ke ABF, Lapen ke ABF mission ke jatum, Rap Mathew Dilip Tok B, Rap Chunbang Joy Sing Tok B, Dihin Rimbang Jacob Taro, Dihin Kalakhatum, Benjamin Singnar, Sarsing Rongphar, Work Supervisor, Eliakim Taro, Advisor Director, MS Singnar, Lapeni Marlia Kejatum, Maypi, Ihan Sepi, Rap Maypi di Parong Hangpi, Chunbang Pi Lydia Rong Pipi, Dihin Rimbang Pi Rina Singnar Pi, Lapen Gospel alun si po missionary Mathew Rong Pita Chetong dun si Lun Pen Arnam, Anong Pethidun. Lapen Mailong Ardi Dojot Pen Nilividisi Timothy Teron Lapen Arisang Huatum Pen Chetong dun. Lapen social worker James Hanseta Chetong dun. Mailong Bang Parohini Sose Chetong Pon Lapen Mai Misen Pen Pachun Pon. Nilipen Moses Teron 365 News India. Pumpi Baptist Church along itum conference bang bipon lo da karjonga an tame itu panang bipon lo lapen asonta taksi jongsi ilitum arna makam tame claim ji ba kapek asais me itum claimi prote e oka phanta chelang ponni nasi aso seki tame alomso pilote itum kota ini an bakpang itum aso seki tame itum chipi bonji doktor long ya nutin tame dam ni wala si hemalong do kokenda koso si itum penang anake soge chiri thegima ba koso si chelana po thegima aso seki alomso ya port tame itum chithan bonji arnam kahino tum phan kapachiri toy do taso kapachiri toy penajok kanji atum anke arnam hasti pi bom la ko penta laben pini ke thana bangke sodom gomora phan laben kola noha lang ke the ho la ka do ko beta arnam ke koi kre tum phan kang sai ang thek lo laben arnam ke chalam ke lang phan ke monon pi ke insai se lo samo pirthe ki jut Yesus Kristus bang kebang ahut ki kapi jura ahut an ke ne pensi sai po taso pil theke ne pensi pesek po Den arong tongklok timung arong amekar romen rong hang alang lichor hewali tok BP alang supi klarje rong hang piaphan
School admission ke endam jipura asupi pen ke dam pen hem chewang wedetsi. Ahem masorabang dong mukak den arong hawar ke hat. Sangti milian ta chiridun lobon ta chelong ledetsi alang li pen perang ke atumapan phapon. Alang li berta ka chelong atengke patumi adap malom atipi subita tok bipi ke than ke West Bianglong hamren ingti hem si dunjui pusi berta chelong puta ke phowek abang phu romen rong hangpen perang ke atumapan chithan pon. Hewali tok bipi apayamen kasang bepi apomen naya sing tok bi di purong chisong. Nona lang like mathabi di jutkok lola si theglong bangaling chini bangaling sita mobile number 7099134327 along humri pen pachini ji aphan romen rong hang pen chuning ripon. Uthunga ji pen ananbe 365 news India. Mane hem pen ke admission also fan admission and pidam prosi kedda menke admission and nam pen ke wang widel angke ni kam claim na meche wang dia tangko chiri don ola long le del Aningkan ta Ahoi alam kya aphuthak kachar wujudun e labang so joini Karbi Student Association thiek pen KSA lapen Ahoi ka chingchuramai thiek pen aka tumpen chipatir piponsi lakha sirkep amreng constituency along ke do umkhirmi ke pathiok lamalong Ahoi ka chiraidun thekjia farman krungching sayamai pedopon. Anparda labang so mai ka chingwai along Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal phan Pinpura lo pipajir damjia phan chisikpon pedo bangso Pinpura lo along geripon alam thelake 1951 aningkan jang mini phai kre ke thomarni Karbi Anglong district Assam sarkar pen kachitok Ahoi tengsi chelong nangji suruhini ra ingkoy aningkan wosik ni phai kre hiniarni Assam sarkar pen alam chak prabjin pen Border Protections and Development Department ahin pen Khat Khasla long police station biponangji Mukro long Prabjin pen police outpost biponangji lapen Assam voters along amen ke do atum Meghalaya long si voters amen ke do lasi labang so aphuthak Assam lapen Meghalaya sarkar atumangbong jointly verification pedo nangji lapen Khat Khasla long border pillar lapen entry gate biponangji lasi labang so alam the aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam sarkar pen RGJ pulote polling phora tum non kewang ji MLA kilikahut wo job dun thek thela pen lan su cc ka chesong pangtang pon ji pusi ningji pon dongka mukam pen joyram kathar 365 news India. Thang ni phai trok siar ni dong mukak VDC bhawan along Howraghat block lapen samilang so block development aphuthak chingwai chingsai pon labang so amai along manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron VDC Chairman Rajas Teron lapen kithe kiding atum chitong dun mai along VDC Chairman Rajas Teron pen mai kachari pon mai along lam theke jai pon lake Howraghat lapen samilang so block aphan development aphuthak chithan pon aphitu ka sachan ronga gora borwa rong along mai pedodam mai along EM Lunsing Teron kaningje pon hadak arong arat aphan nonamat ke misen pen kijuna lang towar barpi barso kedo ahem nam ghorating nang pipopu chichak tekang pen ing samjen pen mai pechun pon uthonga ji pen ananbe 365 news India. Mahamaya homosi phan arni ki mer ni lo ke dam tang chiko jodi frank pen alada si dolong kim do block ahin pen asa dolong ba pi ke tang kang kuda la pente non itum election nang le dok sarkar ke thom central government state government council ahin pen benang an scheme tum anang ilo tame nitum BJP atum pulo je belek party ki belek adhormo tum meta ditum sibet donai aswa e mate BJP ni bororong kan dia datang meeting donang ada karape meeting to sialang itum ta aning ro je thandu lo asi noni litum ta hala sorong phan ke claim poni saya mo kata deng kolo la pen pini non ke lagi election la nang le dok la pen GC chairman ahin pen trista cluster chairman plus local committee president secretary ahin pen le tum dak non ke rangji block ahin pen Howraghat block la pen samela block la duita block pen le tum pi size ke deng pona ima cluster ahin pen pini chingwai sai on lo langhin constituency along ke do dhen tang tia rong amekar buseming tia hem thang ni phai throk siar ni chujun charkli pon bangso along kurusar babu singing ki mohori terang hem khu ke odhorom singing ki borwala pen rumut bokan parvi par e lohong amut misen
la pen don rap chin thong rong hang risoi jang atun pen chirap chito dun pen arnisa pharma phan angbong bari the arnam ki the chithok chijira mo in samjin pen pachun pon samilang so pen mijoram hansi 365 news India Niphai Troxiar ni porphai kep malom pen lakha kep Howraghat constituency along kido Howraghat large size multi-purpose cooperative society asai hemalong ration card keronpon asai pangcheng pon bangso ration card keronpon asai along aluhia man pen kachetong dun karbianglong tenumas council of pran kelang em khonseng rong pi HMB chairman Pratap Hendik Ward Commissioner Munit Khaglari Mauzadar Phukon Kru LAMPS chairman Dhuniram Kru LAMPS secretary Rangsina Tok Bipendanglok LAMPS member Atum Chitong Dunsi bangso asai pangcheng pon LAMPS secretary Rangsina Tok be hin pen pherang kyang no pachini duna tengke laso ration card keronpon lake nona kimia card lo thema abana card pen akimi kelar pon lo labangso card kelar pon ang kok abangke abana card along ketok nangji dajut edlo la pen non ke sarkar da BJP lo potsi larpon ang kok lo posi than pon lasi patumi pen akimia ration card keronpon em khonsing rong piari deng pen si ronpon lo la pen banging koy abang phia tumaphan ronpon long lo la pen Howraghat large size multi-purpose cooperative society along pangrumpet pen bangsuri sira bang pharohini sose akart holder atum do posi LAMPS chun bang rangsina tok be hin pen pachini pon Langhin pen Indrajit Rongpar 365 News India Suri plira hoket, hum suri plira harupho, sari hazar. I am Asengkan elo. Diphu Diocese arlo inut ke claim ke dam kache paduk pi kurusar Father Mathew Thomas arong kache boy. Kurusar Mathew Thomas ke 1949 aningkan arkoya chiklo ni phai thong kebrai siar ni si amhang ke thek. Lapen alang lipan 1977 aningkan arkoya chiklo ni phai krit trok arni si kurusar bat ponlo. Alang lipan men so da jok Dimapur Hospital along se langdam lo sita alang lipan arnam hasining kareng mi charni pondet si Diphu Diocese ke par Karbianglong West Karbianglong lapen Dima Hausaw district Hemphu Jisu Christ apan ke Kroy Catholic arada tumaphan pamote kanglo alang lison ke claim ke dam ka chipaduk par piga bang phwa son pure thepen ka chewoi jui ke Diphu Diocese apan kan hok thetan binong lo pose rada tum ningje ponrinti alang like non kitia hot anke ningkan trok se kebrahini arta an plenglo alang like Japrajan Paris a Paris priest lapen Holy Family School a principal alang lini phai trok arni adabangko ke student na tumaphan interview hei hui ta en ponlang aphi ke alang li chuching tipsi lang chinglu edlang la so phian se alang li men nang so that si arong chewai juilo bor pothar pen jotnu singbe 365 News India Pinia berta ke lapuan sekang ton iklo arni keme kardom